E koritahi ana, e tākorotahi ana ngā Kaumātua o Tauranga Moana, ko te hauora me te whakawhanaungatanga te take. Me tutu tiro haere ko ngā Kaumātua I wainua I a tātou e ahua, katahi ona kōti wā rātou nei mai. E ahua ona te kaumārima rātou pe, ana, kai te heke tonu, ngā reenga, pērā. Koina te me nui I roto wēnei whakawhanaungatanga, ne? Hi kaka ana Bobby Rolleston o Ngāti Ranginui ki te noho me te tākorotahi me ngā marae maha o Tauranga Moana, hei tāna he wahanga hoki tō tēnei kaupapa mo ana mokopuna. Kia mohiu ārongo nui wā tātou nei reenga kai te tipu mai I ngā kōrero, ka puta mai I roto nei o ngā tino kaupapa. Ai. E harikoa ana hau ki te kete, nā kraua ngā kuia, mo te hononga, kia hononga mātau, ngā marae o Tauranga Moana. He mea nui kia Kuraimonoa Benton o Ngāi te Rangi kia whai wāhi ki ngā mahi o te rā, heipeki ngā wairua. It keeps me fit, it keeps me well, and it keeps me happy because I'm meeting all my friends here, all my queer friends and kraua. Aha koa, ko ai he wini ko ai he toa. A me ki toa tātou kato, engari, ai. Me wini tātou ka tika. I hope to get a lot out of this, learn a lot, I guess, for the next kaupapa that's coming up in 2 years' time. So it's about learning what you can do the next times. E huro wana ngā Kaumātua ki ngā mahi o te rā. He oe he nui tonu ngā whakakoanga ngā kau mō Tauranga Moana e haere ake nei I tō rātou ahurei. Te Kawa Paora, Aukaha. Ko te reo, te take.